Chowmein. Bah, gorom gorom se. Tini phaljak. Oro bo tongo. Oro bo tongo. Ang kwtang nai. Amo khe paratha khaijaknai, toktwi paratha. Tini Kaskau bazar bahai ma sainai jat langkha khai. Halai. Tei khailai langkha sandwich, sandwich tongma, sandwich to thok thok ba sapro sapro hwnkhe khaibaijak. Khaijak kho. Kwrwi kho. Rwchapwi se momo. Koto jar khaijak rwchap se aram song hamta. Momo sano. Momo koto jar. Kaisa bwswk 10 taka de. 10 taka jar momo. Koto jar tamo khe. Rwchapwi se swnai tongjak. Packing khaijak bazar twlang tabuk oro sandwich packing khaijak. Kaisa bai packet o dajak, jesa amo chongnai se amo kaisa 10 taka. Limited. Limited si bo, je daiti phaini se ma rwnai hai khe ma rwya, ma cha rwya. Mui rw rwsai. Phra. Bai berajak ha manwi o. Omo manwi o ta boksa nai haya. Boksa sti. Omo limited. Omo limited. Sat jona bara masa ya, kaisa, kaisa, kaisa hingke. Khoroksa phano nai pailangkhe to ses. Jon kaisa thwknai sat jona. Limited, jesa amo chongnai daiti phainai se. Momo bo 10 taka ni kaisa. Doi phai ya hingke masa ya, limited mang se thwngno. Hai masa ya available hai, omo ya hai se unlimited ya.